Tek kelime bile etme. Eylem dur, kopuk ben. İndir silahını. Kopuk ben. Seni hatırlıyorum, Yavuz'un yanında görmüştüm. Ölmüş mü? Ölmüş. Kim bu adam? Bu adam sana suikast düzenleyecekmiş. Yavuz komutanım haber verdi. Son anda yetişebildim, kusura bakma. Yok, asıl sen kusura bakma. Silah çektim sana teşekkür edeceğime. Hayatımı kurtardın, sağ ol. Önemi yok. Sen iyi misin? İyiyim. Bana saldıran adamlarla ilgili bir şey buldun mu? Bulsam bile sana söyleyeceğimi düşünmüyorsun herhalde. Şansımı denedim. Ayrıca bana hala güvenmemen beni çok kırıyor. Kusura bakma. Kalbimden gelen bir ses senin bu içindeki öfkeye dikkat etmem gerektiğini söylüyor. Ortam daha fazla yumuşamadan önce ciddi bir şey söylemem lazım. Dinliyorum. Eğer bana yalan söylüyorsan bunu senden duymak istiyorum Yavuz. Sana söz veriyorum. Son kez soruyorum ve ne cevap verirsen ver. Bir daha bu konuyu açmayacağım. Ben sıradan bir tamirciyim Derya. Benim hakkımdaki şüphelerin diyordun. Hepsi yanlış. O kadın sana bir şey veremedi çünkü elinde bir şey yok. Sadece oynuyor. Kafanı karıştırmaya çalışıyor. Biliyorum. Zaten elindeki bilgi, belgeler hepsi yalan. Ama çok inanmıştı senin kirli işler çevirdiğine. Daha da kötüsü sen de inanıyordun.
İnanmaya o kadar hazırsın ki. Belki. Çünkü sürekli karşıma çıkıyorsun. Tabii çıkacağım. Ben bu ülkenin en seçkin birimlerinde görev yaptım. Bir sürü gizli operasyona, kritik göreve katıldım. Düşmanım bitmez. Ölene kadar da böyle olacak. Alışsan iyi olur Derya. Bilmiyorum. Nasıl alışacağımı bile bilmiyorum ki. Gel buraya gel. Hepsinin hesabını vereceksin. Benim veremeyecek hiçbir hesabım yok. Göreceğiz. Kartal unsurları. Önce ateşi alıyoruz. Ateşi alır almaz öncelikli hedefimiz Dragan. Binanın her cephesinde 4 adam var. Sessiz olacağız. Gürültüyü içeriye saklayacağız. Anlaşıldı komutanım. Ateş, ateş, ateş. Demek kafan yerine geldi ha? Bu iş iyi olmadı ya. Benim Maho'yla yapmak istediğim çok güzel işler vardı ama ne derler? Her güzel şeyin bir sonu var değil mi? Seni özleyeceğiz. Seni geberteceğim. Kendi ellerimle geberteceğim. Sen benim kardeşim oldun. Ben de senin o pislik kalbini yerinden sökeceğim. Duydun mu lan beni? Duydun mu? Sıkı tutun şunu. Üzerime kan sıçramasın. Aklınız varsa öldürün beni. Hepinizin yüzünü, gözünü, kaşını, her şeyini aklıma kazıdım. Eğer buradan sağ çıkarsam hepinizin kellesini alacağım. Aklınız varsa öldürün beni. Senin için daha şaşalı bir ölüm düşünüyordum ama ne yapalım, kaderinde bu varmış.
Dragan, askerler sarmış etrafı. İçeri girmek üzereler. Siz o küçük beyninizle beni buradan almayı mı planladınız? Kapıdaki herkesi temizliyorlar. Girecek bunlar içeri. Nereye giriyorlar? Elimizde ganimet var baksana. Bu adam elimizdeyken hiçbir şey yapamazlar. O bizim sigortamız. Ulan beni! Gebereceksin lan! Gebereceksin! Gebereceksin Dragan! Kork Dragan! Kork! Bunlar Türklerin ayak sesi. Türklerin ayak sesi. Kork Dragan! Gebereceksin! Gebereceksin! Bırakın lan beni! Komutanım girip Karabat'ı alalım artık. Hadi giriyoruz. Komutanım. Ateş etmeyin. Sakin ol albay. Konuşmaya geldim. Askerinle ilgili. Belki dinlemek istersin. Karşıma gel Dragan. Korkma. Hoş geldin albay. Asker olmadan en sevdiğim yanı ne biliyor musun? Düşmanını karşında görüyor olabilmen. Ama sen karşımıza çıkabilecek kadar cesareti olmayan zavallının tekisin. Hep kaçıyorsun. Arkadan vuruyorsun. Alçakça dövüşüyorsun. Bu yanımdaki aslan parçalarını görüyor musun? İyi bak. Kardeşlerinin intikamıyla yanıp tutuşuyorlar. Bir emrimle burayı yıkıp yıkmaya hazırlar. Kelleni koparmak için can atıyorlar. Yol bitti. Buraya kadar. Şimdi söyle. Ateş nerede? Ateş nerede? Güzel soru. Sahi ateş nerede albay? Ona Mahoda diyebilir miyim? Neticede benim de kendisiyle bir geçmişim var. Zamanında bir emrimle hepinizi gebertebilirdi. Hatırlıyor musun? Hatırlıyor musunuz? Kes lan safsatayı. Tamam. Ateş içeride. Tek bir el bile silah sıkarsanız ben de onun kafasına sıkarım. Çekilin şimdi. Biz mi çekilelim? Bir denesene. Sen bilirsin albay. Ben sana bir şans verdim. Yine de bir düşün. 10 dakikanız var. Burası son durak. Benim için değil albay. Benim daha yürüyecek çok yolum var. İstersen sen de beni yürürken izlersin. Ölülerin yürümesiyle yollar aşılmazmış Dragan. Göreceğiz. 10 dakika albay. 10. Siz burada bekleyin. Bir kişiydi. Emniyetten arkadaşlar geldi, savcı bey geldi. Şimdi cesedi adli tıbba götürdüler kimlik tespiti için. Evet ben iyiyim gerçekten. Teşekkür ederim efendim, sağ olun. Anlaşıldı, ben haber bekliyorum sizden. Bıraktığın için sağ ol. Ne demek? Hayatımı kurtardığın için de tabii. Senin de başın sağ olsun. Vatan sağ olsun.
komutanımı tutuklamışlar. Derya ne oluyor, ne bu hal? Sonunda yakayı ele verdi. O ne demek ya? Derya Hanım ve paranoyaları. Ceset dolu bir yerden çıkarken yakaladım. Cesetlerden haberim yok, oradaydım. Seninle bunu tartışmayacağım. İçeri alın. Derya emin misin? Eminim Eylem. Hatta iki şeyden çok eminim. Birincisi Yavuz bir suçlu, ikincisi de ben safın tekiyim. 50 kere şüphelendim, 50'sinde de inanmak istedim. Aptal kafam ya. Tamam sakin ol. Hadi içeri girelim. Usta çok acayip şeyler oluyor. Derya Yavuz komutanımı almış. Tamam geliyorum hemen. Yavuz. Neler oluyor? Hala hayatta olduğuna göre kopuk yetişti. Evet evet. Son anda yetişti. Sağ ol. Anlatsana nedir durum? Hücre evini bastım. Tam çıkarken Derya yakaladı. Ne olacak peki? Nasıl çıkacaksın bu işin içinden? Silahı oraya bıraktım. Parmak izimi de yok ettim. Yavuz ne fark eder? Öğrendi her şeyi. Eylem sakin ol. Olmadığı her şeyi kafamda planlayıp yaptığımı söyleyeceğim. Bizimkiler bir şey yapamazlar mı? Yapmamalılar. Anlaşmamız öyle. Avukatını arayacak mısın? Avukata ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Sen öyle san. Komutanım. Komutanım ben dayanamıyorum. Bırakın beni şunların hepsini indireyim. Sonra girip kardeşimizi alalım. Bekle Keşanlı. Kardeşinizi de alacağız. Dragan'ı da alacağız. ...12. 12 kişiye 6'yız beyler. Standart hedef paylaşımı anlaşıldı mı? Yani adam başı 2 düşüyor komutanım. Bence gayet adil. Ben 4-5 tane alırım gerekirse komutanım. Sorun değil. Herkes teklerini ve çiftlerini anladı değil mi? Eğer içeriden destek için çıkarlarsa devam edeceğiz. Burayı temizleyip içeri gireceğiz beyler. Komutanım. Bir el silah sesi gelirse askeriniz ölür dedim manyak. Bir şey yapmasın. Yapamaz. Ateş onun buradan tek çıkış bileti. En ufak bir zarar verirse burayı başına yıkacağımızı biliyor. Zaten her türlü yıkmayacak mıyız komutanım? Yıkacağız. Ve o namussuzun elinden hiçbir şey gelmeyecek. Hadi beyler hazır mısınız? Hazırız komutanım. Sonuna kadar komutanım. Adamlar içeri giriyor Dragan, ne yapacağız? Bizimkileri birazcık tanıyorsam 3 dakika geçmeden kapının önünde kim var kim yok kılçıksız bir şekilde halledip içeriye girerler. Ondan sonra da çere çöpe gelir sıra. Sizi de bir güzel temizlerler. Ondan sonra en son sıra sana gelir. Yerin 7 kat dibine girsen de gelip seni bulurlar orada. Diyelim ki şanslısın. O an orada ölürsün. Bunun kafasına sıkarım Dragan. Sakın Sadık. Sakın Sadık. Sakın. Adamları topla dışarıya desteğe gitsinler. Sen ne yapacaksın peki? Benim de bir planım var elbet.
Seninle daha işim bitmedi. Usta mahvolduk. Kopuk sakin ol. Ne gördün anlat bakayım. Kelepçe falan takmışlar usta o derece yani. Tamam ben gerekli yerlerle konuşurum. Sakın renk verme. Bizi de sorguya alacaklardır. Derya bu işin peşini bırakmayacağını belli etmişti zaten. Ne olacak şimdi usta? Her zamanki gibi sakin kalıp bekleyeceğiz. Usta bak. O savcı Yavuz komutanıma bir şey yaparsa onun külahları değişiriz. Kopuk. Sakin ol diyorum sana. Tamam. Kopuk. Sakin. Hı? İyi misin? Ne kadar aptalmışım ya. Nasıl göremedim? Nasıl bu kadar kör olabildim ya? Derya belki sandığın gibi değildir. Daha ne olsun Eylem, daha ne olabilir ki zaten? Ne bileyim belki mantıklı bir açıklaması vardır. Olamaz. Biliyordum işte ya. Kaç kere sordum, her defasında yalan söyledi. Elimi tutup da gözümün içine baka baka yalan söyledi. Ben bu adamı evime aldım ya. Ben ona güvendim. Beni sevdiğini sandım. Nasıl bu kadar aptal olabildim ya? Nefret ediyorum kendimden. Yavuz'u ne zamandır tanıyorsun? Birkaç aydır. Ben onu 2 yıldır tanıyorum. Belki daha fazla. Yavuz yanlış bir şey yapmaz. Hiçbir zaman yapmadı. Nereden biliyorsun ki? O zaman şöyle düşün. Bu adam senin için kendi mermilerin önüne attı. O zaman seni tanımıyordu bile. Bu sefer başka. İnan bana. Ben gidip konuşacağım Yavuz'la. Yüzüne bakmak ölüm gibi geliyor ama. Bir kabusun içindeyim sanki. Hala neyle suçlandığımı bilmiyorum. Cinayet. Birden fazla. Sen bir cinayet mahalline gittiğinde etraftaki herkesi suçluyor musun? Saçma sapan konuşma Yavuz. Gerçekten çok sinirliyim. Buraya kadar. Ben o kadar emin olmazdım albay. Bu üstümdekinin ne olduğunu hepiniz gayet iyi biliyorsunuzdur değil mi? Ah! Basmış bulundum tetiğe. Ulan ben seni gebertmez miyim? Bir halt edemez. Eğer parmağımı o tetikten çekersem hepimiz havaya uçarız. Sen, ben, Maho, bütün askerlerin, herkes havaya uçar. İsterseniz deneyelim ha. Denemesi bedava. Hadi buyurun. Komutanım ne olacaksa olsun bırakın geberteyim şunu. Dur Mücahit. Komutanım dinlemeyin bunu. Öldürün bunu komutanım. Ben ölmeye razıyım. Dinlemeyin. Öldürün bunu komutanım. Başka bir şehit daha vermeyeceğiz. Bravo komutan. Şimdi müsaade ederseniz biz küçük bir yürüyüşe çıkacağız.
Şakam yok albay. Açılın. Komutanım, güvenli bir yere çekilin. Sonra da gebertin bu herifi. Dinlemeyin bunu komutanım. Sus dedim Ateş. Komutanım bana müsaade edin şehit olayım. Gebertin bunu komutanım. Gebertin bu herifi komutanım. Kimse şehit olmayacak. Albay doğru söylüyor Maho. Aptallık etme. Benim adım Maho değil. Usta sen nasıl böyle sakin kalabiliyorsun? Ya Yavuz komutanım kim bilir ne halde şu an? Belki nezarette, belki sorguda. Ya senin bu sakinliğin öldürecek beni usta. Ben kendi kendime konuşuyorum. Sen beni duymuyorsun bile. Duyuyorum, duyuyorum. Usta duyuyorsun ama bir şey yapmıyorsun. Kopuk. Yavuz benim canım ama ülkem her şeyim. Ülkem tehdit altındaysa senin benim Yavuz'un meselesi önemli olamaz. Ne tehdidi usta? Düğmeye bastılar. Durmayacaklar artık belli. Durduramazsak onları, onlar bizi durduracak. Ne oldu ki? Bu kim? Elmudar. Kuracakları sözde devletin müstakbel başkanı. Dağ kadrosundan eski bir terörist. Çoktandır ortalarda görünmüyordu. Aklayıp paklayıp sürecekler piyasaya. Usta bu iş nereye gidiyor böyle? Yakında batılı medyada, televizyonlarda görürüz. Usta polisler. Bekliyorduk zaten. Turan Çekiç, Selim Hayroviç. Biziz. Bizimle geliyorsunuz. Niye? Gidince öğrenirsiniz. Biz de bilmiyoruz. Müsaade edin dükkanı bir kapatalım ha. Önce bir arama yapacağız. Buyurun arayın. Beyefendileri şöyle alın arkadaşlar. Zahmet etme ben geçerim. Yorma beni Yavuz. Anlat her şeyi, uzatmayalım. Benim anlatacak hiçbir şeyim yok. Oyun oynamak istiyorsun yani. Peki. Neden oradaydın? Arkadaşımı görmeye gittim. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? En başından beri senden şüphelenmekte haklıydım. Gözümün içine baka baka yalan söyledin. Güven banalar, seni seviyorumlar. Hepsi yalandı değil mi? Doğru, seni seviyorum. Hala mı ya? Hala mı yalan söyleyeceksin? Seni sevdiğimi biliyorsun Derya. Ne istedin benden Yavuz? Bir an bile düşünmedin mi? Hiç mi ne yapıyorum ben demedin? Biliyor musun? İçimdeki ses her defasında sana inanmamamı söyledi. Ama ben o sesi susturdum. Hayır dedim, yalan söylemiyor dedim. Saçma sapan şüpheler bunlar dedim. Sonuç? Sonuç bu. Neye inanmak istiyorsan ona inan Derya. Ne için yaptın? Hı? Hepsini planladın değil mi? Bütün o cinayetleri. Vurduğum kişi sendin değil mi? Kan lekeleri sana aitti. Böyle olsa bilirdin, anlardın. Eminim laboratuvara göndermişsindir. Hala direnecek misin? Yavuz söyle niye yaptın? Madem yaptın bana niye sokuldun? Benden ne istedin ya? Aşık oldum Derya. Bu da planının bir parçasıydı değil mi? Ha? Birdenbire oldu. Sus. Benden şüphelenmeni anlarım. Ama eğer aşkımdan şüphelenirsen gerçekten üzülürüm Derya. Kapa çeneni. Her ne olursa olsun seni seviyorum ve sevmeye devam edeceğim Derya. Sus diyorum, sus! Yavuz senin bir suçun yok. Sen en başından beri her şeyi belli ettin. Bütün suç benim. Ben bile bile kendimi ateşe attım. Kendine haksızlık ediyorsun. Tek bir kelime daha duymak istemiyorum.
Şimdi biz bu araca binip gideceğiz. Siz de arkamızdan el sallayacaksınız. Anlaşıldı mı komutan? Ha yok dersen ki benle beraber 6 askerimi burada öldür, hepimiz patlayalım. Bana ha boş. İyi günler efendim. Günümü iyi hale getirmek elinizde. İyi haberleriniz var mı? Size kötü haber vermekten nefret ediyorum ama... Ne oldu yine? Hücre evindeki paralı askerler öldürülmüşler efendim. Bir işi de elinize yüzünüze bulaştırmadan halledin artık. Çok haklısınız ama karşımızdaki düşman daha önce operasyon yaptığımız ülkelere benzemiyor. Direnç gösteriyorlar. Dirençlerini kırmaya çalıştığımızda da daha çok kuvvetleniyorlar. Bunlar bahane değil Linda. Elinizde değil bir ülkeyi, bir kıtayı dize getirecek imkan var. Ama siz bir türlü beceremiyorsunuz. Artık sabrım taşmak üzere. Anladım efendim. Çok haklısınız. Merak etmeyin, gereğini yapacağız. Göreceğiz. Bu arada yarın El Muğdar'la bir toplantı yapacaksın. Türkiye üzerinden sınırı geçecek. Ona her türlü desteği sağla. Emredersiniz. Sen bana iyi bir haber vermedin. Fakat benim iyi bir haberim var. Şu Yavuz Karasu. Eğer öldü derseniz uzun süredir aldığım en güzel haberi vermiş olursunuz. Hayır ölmedi. Fakat tutuklanmış. Bu da çok güzel bir haber. Çok teşekkür ederim. Vay anasını. Yavuz denen herifi tutuklamışlar demek ha? Nasıl oluyor peki? Bu adam devlete çalışmıyor muydu? O işler öyle kolay değil. Nasıl yani? Hangi işler? Seni aşan durumlara fazla karışma, boş ver. Beni aşan durumlar mı? Unutma ki Yavuz Karasu'yu ben de tanıyorum. Anlatacak olursanız anlarım. O kadar boş bir adam değilim yani. Yavuz'un tutuklanması bizim için çok büyük bir fırsat olabilir. Nasıl yani? Ne gibi bir fırsat? Şu anda en savunmasız olduğu an. Fırsatını bulursak onu temizleyebiliriz. Hem daha fazla ayağımıza ayak bağı olmasını da engellemiş oluruz. Bundan daha büyük fırsat mı olur? Hazır tutuklanmışken kuralım tezgahı, gebertelim gitsin işte. Zaten onunla küçük bir hesabım vardı. Ne hesabıymış bu? Diğerlerini bulacağım Tarık. Sırayla hepiniz tadacaksınız bana attığınız kurşunun tadını. Kişisel bir mesele diyelim. Siz benim üzerime düşen şeyleri söyleyin. Ben gereken her şeyin fazlasıyla yapacağım. Sevdim seni Tarık. İlk görünüşte dışarıdan kaba saba duruyorsun ama seninle ortak bir yönümüz var. Ne gibi? Yavuz Karasu'ya karşı olan nefretimiz. Adamlarına söyle, işlerini iyi yapsınlar. Siz hiç merak etmeyin. Bakın zorlanmaya başladım. Elim terliyor. Tetikten çekeceğim parmağımı. Az kaldı hadi. Açılın. Açılın ve gidin buradan. Ha yok derseniz benim için hava hoş. 7 Türk askerini öldürmek bana uyar. Açılın. Nasıl yani komutanım? Açılın dedim Mücahit. Bırakın binsin. Kimsenin burnu bile kanamayacak dedim. Bravo komutan. Doğru karar. Nasıl olsa avcumuzdasın Dragan. Emin ol uzatmaları oynuyorsun. Hadi açılın. Biz araca binip gideceğiz. Bizi takip etmeyin. Diyeceğim ama siz edeceksiniz tabii. O yüzden ben önlemimi alayım. Sadık, lastikler.
Aç kapıyı. Yürü. Yürü, yürü, yürü. Binanın diğer tarafında başka bir araç var. Hadi. Kim ya? Efendim? Melisa, nasılsın? Yine mi sen ya? Ya beni bir daha aramayacaksın demedim mi ben sana? Aa, hemen niye öfkeleniyorsun? Başsağlığı için aradım. Üzgünsündür. Konuşamadık. Ya sonuçta baban öldü. Samet abi hepimizin babasıydı. Üzgün falan değilim. Teröristlerle iş tutan bir adam için ne üzüleceğim be? Allah hepinizin belasını versin. Ama bela okumaya ne gerek var şimdi Melisacığım? İyi niyetlerle aradım diyorum bak. Arama kardeşim, arama. Beni bir daha arama. Anladın mı? Bak hepinizin ne hatlar karıştırdığını biliyorum. Yakarım sizi. Anladın mı beni? Madem tehditlere başladık, o zaman şunu iyi dinle. Senin de bildiğin üzere Samet abinin birazcık çevresi sakattı. Değil mi? Dostundan çok düşmanı vardı yani. Karanlık dünya malum. Ne demeye çalışıyorsun? Demem o ki, Samet abinin dostlarından biri olarak bir tanecik kızını anca ben korurum diye düşünüyorum. Hani belli mi olur? Gündüz vakti, koskocaman ev. Ne bileyim biri gelir, camı çerçeveyi indirir. Hani tarar falan. Kaza kurşununa gitme diye diyorum. Bana bak aşağılık herif. Senden de tehditlerinden de korkmuyorum. Anladın mı beni? Şimdi defol git, beni bir daha arama. Ulan bu iş çok uzadı. Alo. Neredesiniz? İyi abi. Evin önünde bekliyoruz dediğin gibi. Evde değil mi? Aynen abi. O da evde yalnız şu an. Güzel. Siz orada bekleyin. Bizzat ben geliyorum. Bu iş bugün bitecek, tamam mı? Güzel. Seninkiler peşimizi bırakmış. Çabuk pes ettiler. Ve sene baş başa kaldık. Hadi Mücahit hadi. Bas. Şimdi ne yapacaksın bakalım?
Hala inkar ediyor ya. Ne yapacağız peki? Nöbetçi mahkemeye göndereceğim. Elinde delil var mı? Her şeyi sunacağım. Ne bileyim. Olay yerindeydi yani. Daha ne olsun ki? Bir de ben konuşayım ya. Eylem. Efendim? Sen bir şey biliyor musun? Yani benim bilmediğim bir şey. Ne gibi? Ne bileyim, bir görev gibi. Bilmiyorum. Tamam. Keşke o alayın önünde patlatsaydın kendini. Daha şaşalı bir ölüm olurdu. Şimdi bu arabanın arka camını akıtacağım beynine. Bas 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 bas! Geç adamın yerine geç! Kahretsin. Ateş. İyi misin? İyiyim komutanım, merak etmeyin, iyiyim. Oh, çok şükür. Komutanım, kaçıyor bu kansız. Artık hiçbir yere kaçamaz. Nereye gittiğini biliyoruz. Nasıl yani? Arabanın içine üstündeki vericiyi attım. İşte karabatak farkı be. Aslan kardeşim. Aşık, vericiyi kontrol et. Çalışıyor mu? Çalışıyor komutanım, ilerliyorlar. Güzel. Hemen peşlerine düşeceğiz. Sinyal sabitlenince de neredeyse basacağız. Hadi beyler, araca.